Bap-bhei ma-bon lok, bekkunore patturu turu janangor. Ecche ek jug purtir ei Hajolong Welfare Society-r ek jug purtir ei onusthanot ecche mui tomado baluk bojor pore gan gebatte uttong. Te ikkine manje sodai onurodh goronde, aoj goronde, tara mo roboloi, mo golaboloi, tara Uttom Begum ege mege ganno sunibatte. Te ikkine mui tomado ekkan hoda hoi ragotte. Mui ei ganno do benneyo hoyong, 1972 Ingrejit rosona gojjong, sur dong. Sekke dinor sei gola ar ikko dinor sei gola loi mor onek partokko. Te ikkine je mile saune je Uttom Begum ege ganno gei gei nachchon, sedokke huji gola do ar mottun nei. Te senotte tumi tomar sunibar aoj gorer jekkene ei boyosot, ei buro boyosot mui ja parong tomare upohar dibar chesta gurim ei ganno. Te senotte mui hub aoje rojiyong. Te ikke kintu chesta gorleyo sei agor purona 72 sonor gola mui ar ani no parim. Te ja, mui ja parong chesta gurim. চালিয়ে যান, চালিয়ে যান। যা আছে তাই। Jao. Uttom Begum ege mege, Uttom Begum ege mege, meglo debar tole, mor poranan jedo mage tara loge loge. Uttom Begum ege mege, meglo debar tole, mor poranan jedo mage tara loge loge. Uttom Begum ege mege. রচয়িতা এবং গীতিকার। ও দাও, রচয়িতা এবং গীতিকার।